Straight lang, straight. Yanan. Sige, sige. Naman ko. Busina naman ko. Ay, pabako-bako. Bakon. Kana hindi na mo kuan. Kiwag-kiwag. Amo na makabike pa. Kiwag-kiwag pa man labasa. Ang gigil. Kaya nakilak na po ni Karol kung makauban kaya wak pa naglabar. Oo, kuya ha. Motor. Hinay lang, hinay. Pabako. Bako man kakayo. Lawasa, oy. Hindi siya kaabot. Ha? Ha? O, dito na. O, sige, sige. Sige. Maghinay ha, maghinay pag muurong. Ayog daplin kayo kay pag tukod nimo, makuan ka.